Saksade rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-ni bakna. Da·alni video-de mai dakgipa video ong·gen, mai dakgipa topic ong·gen, na·simang thumbnail-o nikenba ma·sigenok, na·simangna aganataina gita nangjawaha. Ian ong dakgipani gimin ong·gen mo. Uni gimin na·simangna anga ia garini gimin aro na·simangko disturb ka·gipani gimin ia phone-ni gimin mo. Ia phone-ni gimin da·alde na·simangna anga ra·baenga. Ia phone na·simangni driving-o, drive ka·miting somaio na·simangko mai dake disturb ka·engachim ba na·simangni phone na·simangko mai dake neng·nikaniko on·engachim aro mai dake disturb ka·engachim iani gimin an·ching da·alde skiranggen. Uni gimin na·simangba iako setup ka·kujagenchim ong·ode na·simangba ia phone-niko na·simang setup ka·e ra·na gita gualnabe mo. Uni gimin ia bilongen important ong·gen. Iako na·simang dakna gualgenchim ong·ode, na·simang dakkujagenchim ong·ode, na·simang setup ka·kujagenchim ong·ode, na·simang da·alon ia video-ko nie setup ka·na gita gualpanabe mo. Uni gimin ian bilongen important ong·a. Uni gimin an·ching video-ko joljol an·ching a·bachengangna. Da·ode, na·simang ia phone mo, ia phone-o na·simang phone-ko ra·bite, na·a pocket-rango sikbite, ba earphone teke, ba je dakeba na·a ia phone-ko, nang·ni phone-kode na·a darangan an·ching ra·bitelea jokona mo. Uni gimin na·simang ia phone-ko ra·bite, na·simangko ia phone bang·bata somairangon disturb ka·aniko nikenga mo. Aro bang·bata somairangon ia phone-ni a·sel drive ka·miting somairangoba neng·nikaniko on·ako an·ching nikenga mo. Uni gimin na·simang ia phone-ko ra·bitengon na·simangni drive ka·miting somaio, chong·motan nang·ni gari salmiting somaio, mai dake ia phone-ara nang·ko silent mode ka·gen mo. Uni gimin nang·ko mai dake disturb ka·jawa, an·ching iani gimin skiranggen. Da·ode na·simangna anga ian aganatenga. Jerangan na·simang iako setup ka·kujachim, da·alo na·simang setup ka·e ra·bo. Maina nang·ni gari salmiting somaio, nang·ni drive ka·miting somaio, basakobade nang·na phone saobarang ka·atgenchim ong·ode, saobarang message ka·atgenchim ong·ode, automatic basakobade an·chingara gual gual an·chingara ringtone-rangkoba an·chingara full ong·e donmana mo. Aro an·chingara message tone-rangkoba full ong·e donmana. Uni gimin nang·ni gari salmitingkode darangan ma·sijawa mo. Na·a gari salmiting somaio, na·a ia phone-ko ra·bitgenchim ong·ode nang·ko gari salengama, gari saljengama, ma na·a noko dongengama, nang·kode ma·sijawa. Uni gimin saobade nang·na nangani gimin call ka·atgen mo. Nang·na call ka·atmiting somaio, basakobade na·a emergency ong·miting somairango ba traffic-rang jam ong·miting somaio, nang·na phone ka·ata ong·ode, na·a basakobade ia phone-ni ringtone-ko full donmangenchim ong·ode, nang·ko disturb ka·gen mo. Basakobade na·a gisiko traffic jam ong·miting somairangode na·a tension ong·enga. Gari bachi re·baenga, bachi re·bajaenga, aro bachi indicator on·na gita nanga, badeao horn on·na gita nanga, brake ka·na gita nanga, clutch on·na gita nanga, gear dokna gita nanga. Uni gimin iarangko dakmiting somaio nang·na by chance-li nang·ni phone aro na·a vibrate dongenchim ong·ode, nang·ni phone vibrate ong·e nang·ni ringtone full ong·e na·a nang·ni phone ringtone gam·genchim ong·ode, basakobade na·a iarangchiba jagipuaniko man·a, neng·nikaniko man·a, kenjagokaniko man·a mo. Uni gimin an·ching ia phone-ko mai dakode nang·ni drive ka·miting somaio, nang·ni gari salmiting somaio an·chingara silent mode ka·genchim, an·ching iani gimin skigen mo. Da·ode, na·simang iako dingtangmancha na·simang drive ka·na gita skang na·simang iako automatic na·simang pangnan off ka·e na·simang done gari salna gita nangjawa. Uni gimin jen somoi na·a gari seat-o gadoaha, ba gari ning·ao napaha, ba bike-ba ong·china, gariba ong·china mo. Nang·ni a·bachenge start ka·e salna a·bachengmiting somaion nang·ni phone-ara automatic silent mode ong·aigenok mo. Silent mode ong·aigenok. Uni gimin basakobade na·a iako silent ka·na gita, na·a silent donangna gita gualnaba dongachim mo. Indiba na·a iako on ka·genchim ong·ode, na·a drive ka·miting somaio, nang·ni gari salamiting somaio, automatic-an iara silent ong·aigen mo. Uni gimin an·ching iako bano an·chingara on ka·na gita nangana, an·ching iako da·o niangna joljol na·simangna anga screen-o on·atenga, na·simang screen-o niangbo mo. Da·ode an·ching iako joljol niangna, an·ching bel·bel damgija, indegimin na·simang iako dakna gualgenchim ong·ode na·simang da·alon dakbo mo. Haida basakobade an·ching off ka·na guala, basakobade an·ching silent sawaiko donchekchekanggen gari salna skang emergency ong·genchim ong·ode basakobade an·chingde somai man·ja. Uni gimin na·simang iako on ka·e dongenchim ong·ode, automatic nang·ni gario gadoe, nang·ni saljokonon, gari saljokonon automatic iara silent mode ong·aigen mo. Uni gimin nang·ni gari salmitingoba maming disturb ong·jawa, nang·na notification, nang·na call, nang·na message sokbagenchim ong·oba silent mode ong·ani gimin nang·ko maming dakeba nang·ni drive-o nang·ko disturb ka·jawa mo. Da·ode an·ching a·bachengangna mo. Da·ode skanggipa, da·ode na·a nang·ni setting-ko open ka·na gita nanggen mo. Da·ode skanggipa na·song nang·ni setting-ko, phone setting-ko open ka·atbo. Phone setting-ko open ka·atna an·ching. Phone setting-ko open ka·atani ja·mano na·simang scroll down ka·bo mo. Ka·machina na·simang salonatbo. Ka·machina salonate na·simang iano nikenga mo, ia safety and emergency gipako nikenga. Safety and emergency, iano emergency SOS, SOS medical info alert gipa donga mo. Da·ode iako an·ching sikde batna gita nanggen. Iako sikde batemina ja·mano ka·machi na·song nikenga ino silent notification while driving gipako nikenga mo. Iako nikenga na·simang silent notification while driving gipako an·ching da·ode sikde batna mo. Da·ode iano na·simang adita bisongni caption on·giparang donga, na·simang iako poraie nina gitaba man·gen, iano poraie nina gita man·gen mo. Iano anga poraie mesokatna gita anga nangnikjaenga. Indiba na·simang an·tangtang poraina gita man·gen mo. Iano mai mairangko bisong sea. How it works mo. Maiko dakna gita nanga an·ching iano poraie niming an·ching ma·sigen. Indiming da·ode seng·sote na·simangna anga aganatenga. Iano do not disturb while driving gipa donga. Iano na·simangna draw ka·e mesokatenga. Iako da·ode an·ching on ka·na gita nanggen mo. Mamung dakna gitaba nangjawa da·ode an·ching iako on ka·atna. Iako on ka·jok ong·ode na·a indake on ka·e pangnan donbo mo. Pangnan na·a on ka·e donna gita nangjawa, sorry gualatenga mo. Na·a changsano na·a iako on ka·jok ong·ode na·a on ka·taina gita nangjawa. Nang·ni drive ka·miting somoio automatic iara phone silent ong·ainok mo. Da·ode iako on ka·ena donbo, on ka·e donimina na·a drive ka·angbo mo. Na·a jen somoi na·a long journey ba ong·bo, jeonaba na·a re·angbo, dikdiksaba re·angbo, na·a ia phone-ko nang·ni jako ra·batgenchim ong·ode, nang·ni pocket-o ra·batgenchim ong·ode, nang·ni gari salmitingo automatic iara silent mode ong·ainok mo. Na·a je biaponaba re·angbo, jen somoi na·a gari off ka·e na·a garioni ong·kata ba neng·taka, unosa iara automatic on ong·taigen mo. Iade on ong·jawa, indiba automatic-an phone-ni setting-an on ong·e on·aigen mo. Maina nang·ni ringtone, nang·ni message tone, nang·ni alarm tone, reminder tone, ia gimikan automatic gam·aigenok mo. Uni gimin na·simang iako on ka·e donbo, iako on ka·e na·simang gariko sakalna gita gualnabe mo, gariko salbo, unode nang·na mamung disturb ong·ani dongjawa nang·ni gari salmiting somoio mo. Da·ode na·simang sakantin ma·sinokne bebe ra·a, sakantikon mitela na·simangni chakchike video-ko nisoanina, na·simangba da·alo iako setup ka·kujagenchim ong·ode, na·simang da·alon setup ka·e ra·bo.